Morning, madam. Pada. sakbai thang puilano media na hambai tai kok tit korona hambai tai sakbai thong mane tong thok puinya tong ani bakhang besok rok borok rok phai na ta besok ya abo to 100 rok to kakhna hai ma tongo am khang puilan chimi phaje gya ba asuk sasok maya kota ni ne ang am chai elakani borok rok joto da phaina nai phaya ko phanya nai tongo bomte wansok koplai nai ba amahai bomahai asa khayo bubugrani mungoi ba jot mane ka talang mane ko panya ni baganya asa khai bubugrani mung tomong pai thangang ke nini baskango nahar mung tamo tongnai bomte nini samung rok ni bage wansok get tong judi pai thangangka ang nogo thangoi collection khainai saboni osubidar tong kaham hamya nai jotoni no ang bukhani no koi samung khainai